Governu Timor-Leste ohin hala'o serimónia asinatura Memorandu Entendimentu ka MOU no lansamentu fatuk dahuluk ba projetu Female Student Housing and Social Facilities iha Palásiu Prezidénsia Bairru Pité, Dili. Inisiativa ne'e atu hadi'a asesu ba alojamentu seguru no servisu apoiu sosiál ba estudante feto sira ne'ebé kontinua sira-nia estudu superiór iha kapitál. Projetu ne'e espera atu hametin partisipasaun feto sira iha edukasaun, no ajuda estudante husi munisípiu sira atu hetan kondisaun moris ne'ebé di'ak liu durante sira-ninia estudu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho membru governu, reprezentante diplomátiku no parseiru dezenvolvimentu sira marka prezensa iha serimónia ne'e. Durante eventu ne'e, líder sira destaka importánsia investimentu iha edukasaun no empoderamentu feto nian, hanesan parte husi estratéjia dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste nian ba tempu naruk. Tuir informasaun ne'ebé publika husi Prezidénsia Repúblika, projetu ne'e hetan apoiu husi kooperasaun ho Emiradu Árabe Unidu, no inklui konstrusaun fasilidade alojamentu modernu ida ho kuartu hamutuk 500 ba estudante feto sira iha Dili. Kompleksu alojamentu ne'e espera atu remata iha tinan 2027. The idea is to have a residence which is explained, state of the art, that will accommodate 300 girls over the age 16, 17, which is the age of university students. They are adults, and this land actually belonged to the presidency. But because it was difficult to find reliable land, we decided, well, this land is. So this will be facing the new road that the government just opening. This will face the new road. Then we have another portion of the land in front. Facing the main road will be the future embassy of UAE. So UAE will open an embassy there. Autoridade sira hatete katak alojamentu no fasilidade sosiál ne'e sei fornese ambiente ne'ebé seguru no apoiu di'ak liu ba joven feto sira ne'ebé estuda iha kapitál, liuliu sira ne'ebé mai husi munisípiu remotu sira. Projetu ne'e mós espera atu kontribui ba dezenvolvimentu rekursu umanu no hadi'a oportunidade ba feto joven atu kontinua sira-nia edukasaun. This significant initiative comes under the generous guidance and support of His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, the President of the United Arab Emirates, whose visionary leadership continues to place great importance on supporting sustainable development, education, and humanitarian cooperation around the world. Today's ceremony presents another historic milestone in the growing relations between the United Arab Emirates and Democratic Republic of Timor-Leste, reflecting our shared commitment to strengthening cooperation in the fields of development, education, and humanitarian partnership.